2022 yılı Ziraat Bankası hayvancılık kredileri yıllık faiz oranı %14, aylık %1.16'dır. Resmi gazetede yer alan kriterlere göre sübvansiyon yani faiz indirimi uygulanmaktadır. Ayrıca üreticinin kredi notu ve mevcut mal varlığı yani teminatlarına başvuru ve onay sürecinde önemli rol oynar. Tarım ve hayvancılıkla alakalı şu an Ziraat Bankası'nda aktif 20'den fazla kredi programı mevcut. Değerli üreticiler, hayvancılık kredi programlarını yeterli buluyor musunuz? Kredi programları hakkında yaşadığınız sorunları yorum kısmından yazabilirsiniz. Hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarını YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.